Assalamualaikum teman-teman. Saya ini sedang merebus daun jeruk purut ya teman-teman ya. Ini mau dibuat obat batuk dan sariawan ya teman-teman. Warnanya harus sampai berubah seperti ini ya, agak sedikit hijau, sedikit hijau gitu ya. Dan warna kulitnya warna daunnya harus berubah teman-teman ya. Karena daun jeruk purut ini mengandung vitamin C teman-teman ya, jadi sangat bermanfaat untuk mengobati sariawan dan juga batuk ya. Jadi tidak harus buahnya, kalau nggak ada buahnya daunnya juga bisa teman-teman ya. Karena kandungan vitamin C nya ini juga banyak ya. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat teman-teman ya. Sekian, wassalamualaikum.